لە میانی بەشداریکردنی لە گەشتەکانی هەواڵی کوردستان نیوزدا، عیسمەت شێخ حەسەن وەزیری بەرگری کانتۆنی کۆبانێ ڕایگەیاند، ماوەی سێ مانگە تیرۆریستانی داعش لە هەوڵی داگیرکردنی کۆبانێدان، بەڵام بەرخودانی شەڕڤانان ڕێگر بووە ئەو خەونە قێزەونەیان بێتە دی. نا ڕاستی نا کەتە سێ مەهان دەرباسی سێ مەهان دبێ شەرێ بەرخودانیا کۆبانێ لە هەمبەری کۆبانێ هاری یەپەکێ یەپەجێ دا ڕاستی یانی شەرەکی دیرۆکی شەرەکی تاریخی لە هەمبەر باجارێ کۆبانێ دا هاتە کرن وا سێ مەهان بەرخودانیا کە یانی سەرە بێژم یانی هەرتم لە پێش بوو دەمێ گوڤا کۆمێ چەتە داعش êrişî ser kantona Kobanê kir. Ew çekê hanî sivik, ew çekê hanî biçûk. YPG û YPJ karibû bersiva wan bida. Kete meha sisiyan. Niha niha jî heta roja îro şer berdewam e li herêma Kobanê. Şer û pevçûn in. Lê hema niha hate bêlikirin, hate îspatkirin ku DAIŞ têk diyare ji ber wana pir hedefekî nazik li ber xwe danîbû, digot di xîlalî çend înan û çend rojan de em ê karibin Kobanê bi dest xwexine. Lê hema roja îro kete meha sisiyan nikamû bi dest xwe xistana ji ber wî hawî jî YPG û YPJ karibû şerekî dîrokî, şerekî tarîxî li hember komê çete, kamê DAIŞ bikirina. Lê rastî demê tu lê dirêrî ne DAIŞ e. Demê ê şerê Kurdan dike, şerê hêzê Kurdî dike, ne DAIŞ tenê ye, gelek şîrketek wek şîrket yanî tê elankirin, yanî hemû destekê dewletan tê de heye, destekê rê. سەبارەت بە باری ژیانی هاوڵاتیانی مەدەنی لەناو کۆبانێ، وەزیری بەرگری کۆبانێ ئاماژەی بەوەدا کە هاوڵاتیانی مەدەنی لە دۆخێکی خراپدا ژیان بەسەر دەبەن و پێویستیان بە هاوکاری بەپەلە هەیە و داوای کرد ڕێڕەوێکی مرۆیی بکرێتەوە. ڕاستی ملەتێ سڤیل تەبی گەلەک دەرباسی باکور بوو هەنێک li ser sînor in para hîn gelek li hundir bajêr jiyan dikin di hundir Kobanê de yanî zatî tu bikî nekî di nêv rewşeke şer de yanî şer berdewam e ji ber vî hawî rewşê sivîlan xeterê de ye yanî em her kes dixwazin yanî rastî şerek wextê tê kirin merî dixwaze aramî bê dixwaze selametî bê lê hema li Kobanê şer e berdewam e ji ber wî hawî milet Pir ji malê xwe dernakeve. Ji ber madem berxwedaniya şerek tê kirin ê ser sînor li ser sînor in, ê hender bajêr kolanan kolanan in. Em ji hawî hinekî tiştê wan lizûmatê wan tiştê geregî wan yekekê pê re be tiştê wan bê wan. Tu bikî nekî çar e serma ye zivistan e zehmetî heye. Ji ber wî hawî me gelek car me digot yanî kerîdorek ji bo Kobanê gerek e rê vekirinek. Me bangê xwe digihande dewletê navnetewî ku karibin riyakê vekin. شایانی باسە، ئەمڕۆ سێ مانگی تەواو تێپەڕ دەبێت بە سەر بەرخودانی شەڕڤانانی یەپەگە و یەپەژە و سەرباری چەکە قورسەکانی داعش و پەلامارە دڕندەکانیان بۆ سەر کۆبانێ لەو ماوەیەدا، بەڵام شکستیان هێناوە لە داگیرکردنی شارەکە.